Eshɛ. Tsi obɛŋkɛ. Mikɛɛ tsi obɛŋkɛ. Miŋmɛ wɔshɛ, miŋmɛ wɔya. Miŋmɛ wɔshɛ, miŋmɛ wɔya. Tsi obɛŋkɛ. Afi aya ni eba ni ena wɔ. Alɔnte ni ko akafo wɔteŋ. Afi aya ni eba ni ena wɔ. Afi aya ni eba ni ena wɔ. Alɔnte ni ko akafo wɔteŋ. Afi aya ni eba ni ena wɔ. Yoo, nyɛnyɛmi yoo Naa Shɔmɛ nɛ. Tsi obɛŋkɛ ni wɔkɛmiiba nyɛshia ŋmɛnɛ. Ni akɛ bɔ ni wɔle lɛ, wɔyɛ kusum be mli, wɔyɛ Hɔmɔwɔ be mli. Hewɔ ŋmɛnɛ, wɔbɔ mɔdɛŋ wɔtsi wɔbɛŋkɛ wɔnuumo kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ yɛ Osu. Ejaakɛ Jufɔ nɛɛ Osu miiye amɛ Hɔmɔwɔ. Ŋmɛnɛ ashɛ maŋ mli. Naa Shɔmɛ Manyɛ Aklefi, ŋmɛnɛ midamɔ maŋ mli. Hewɔ mabɔ mɔdɛŋ matsi mabɛŋkɛ wɔnuumo Gbelenfo. Ani kɛ mishi agbo lɛ, ebaagbele mi lo? Hewɔ miya shi agbo lɛ makwɛ. Agoo. Akamɛ. Agoo. Akamɛ. Nuumo, miiba odɛŋ manye. Manye jurɔ abla bo, Naa Shɔmɛ Aklefi, ojɛ fɛɛ. Yɛ jogbaŋŋ, afi aya ni eba ni ena wɔ. Yao, yao, yao. Afi aya ni eba ni ena wɔ. Yao. Ŋmɛnɛ wɔshɛ Osu, ni akɛ kusum lɛ, miba ni mikɛ bo baana sane gba fioo. Yoo, gbɛ ka. Maŋbii, akɛ gbɛ ka, hewɔ miifo he shra o. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, be eshɛ. Tsi obɛŋkɛ. Mikɛɛ tsi obɛŋkɛ. Miŋmɛ wɔshɛ, miŋmɛ wɔya. Miŋmɛ wɔshɛ, miŋmɛ wɔya. Tsi obɛŋkɛ. Yoo, maŋbii, mifo he shi miba. Ŋmɛnɛ wɔbɔ mɔdɛŋ wɔtsi wɔbɛŋkɛ wɔnuumo Gbelenfo, ni ji Gua Wulɔmɔ. Ŋmɛnɛ he ni wɔkɛ Tsi obɛŋkɛ nɛɛ jɛɔ kɛbahaa nyɛ ji Osu Gua gbatsu naa yɛ Ajumaŋkɔ yɛ Osu nɛɛ. Wɔkɛ wɔnuumo lɛ baana sane gba ni kɔɔ Osu Hɔmɔwɔ he. Nuumo, wɔmiiba manye. Manye jurɔ abla bo, Naa Shɔmɛ Aklefi, nyɛjɛ fɛɛ ko. Wɔyɛ jogbaŋŋ, ŋmɛnɛ miba maŋ mli. Nakai. Kɛ otee aahu lɛ, esa ni oba shia, ni obakwɛ osɛɛ. Nakai. Afi aya ni eba ni ena wɔ. Yao, yao, yao. Wɔye gbo, wɔye gbo. Ofainɛ yoo, nuumo, ofainɛ, obaajie ohe shi fioo otsɔɔ wɔ weku krɛdɛɛ mli ni ojɛ, omami sɛɛ, opapa sɛɛ, koni ana bo jogbaŋŋ. Yoo. Atsɛɔ mi Nuumo Gbelenfo ni ji etɛ, Osu Gua Wulɔmɔ kɛ Pukuase. Mijɛ Gua We yɛ Osu nɛɛ. Minyɛ Awo ni fɔ mi lɛ, ejɛ Akuapem Abude. Shi mitsɛ Ataa kɛ minii kɛ minaa, minaa atsɛɔ lɛ Ashɔmɛ. Lɛ efɔ mitsɛ Adoŋkpa. Ni mɔ ni fɔ, nuumo ni fɔ, ewo minaa taflatsɛ hɔ ni akɛfɔ mitsɛ Adoŋkpa ji, atsɛɔ lɛ Nuumo, atsɛɔ lɛ Nuumo Adoŋ Kofi. Ɛhɛɛ, hewɔ mimli tso nɛ. Yoo, hewɔ ofainɛ, mabi akɛ, kɛ akɛɛ wɔŋ, mɛni ji wɔŋ? Kɛ akɛɛ wɔŋ, wɔjamɔ. Wɔjamɔ, wɔkuu mli su jamɔ. Taflatsɛ ni oba nɛɛ, mina akɛ shi omɔ fufɔ. Mina akɛ ashinɔ ejolo okwɛ. Mina akɛ ofi duku. Mina akɛ oŋmɔ ohe. Eji wɔjamɔ lɛ ekomɛi. Wɔhesaamɔ, wɔwiemɔ, wɔniyeli, nibii ni wɔhoɔ ni wɔyeɔ, wɔjamɔ ni. Wɔjamɔ lɛ eko shishi ji, beni blɔfo kɛ Biblia jɛko ŋshɔ sɛɛ kɛbako lɛ, wɔyɛ Nyɔŋmɔ ni wɔjɛɔ momo, wɔle Naa Nyɔŋmɔ, wɔtsɛɔ lɛ Ataa Naa Nyɔŋmɔ Okpeleje. Wɔtsɛɔ lɛ Yahweh. Ejaakɛ wɔsaaa ni wɔjaaa. Hewɔ Ataa Naa Nyɔŋmɔ jamɔ wa eha wɔ. Hewɔ wɔtsɛɔ lɛ Yahweh kɛ ebi Yoshua. Wɔjamɔ ji wɔkusum mli, bɔ ni wɔkɛ daa shwieɔ shi wɔhaa Nyɔŋmɔ, ni wɔbiɔ lɛ jɔɔmɔi, ni wɔdaa lɛ shi yɛ nibii wuji ni efee eha wɔ, ebɔ gɔji. Ebɔ fai kpaa kpoi. Efee ŋshɔ. Efee koi. Wɔnaa koi bii wɔyeɔ. Wɔnaa ŋshɔ bii hu wɔyeɔ. Kɛ be ni ŋshɔyei ebua wɔ, wɔkɔɔ eko yɛ faji amli ni wɔyeɔ. Kɛ be ni faji yei ebua wɔ, kɛkɛ wɔkɛtee koi. Wɔnaa koojwaŋ kooloi srɔtoi ni wɔkɛfeɔ wɔnibii, wɔkɛkwraa wɔhe. Enɛ mli wɔjaa Nyɔŋmɔ, wɔjaa Nyɔŋmɔ akɛ shi Ataa, onibɔɔ nii yɛ fɛo pii. O adebɔɔ nibii, adebɔɔ nibii ni obɔ, eyɛ fɛo pam. Ni wɔle bɔ ni wɔbaada bo shi, ejaakɛ tsɛ efee wɔ dromɔ. Hewɔ ŋkpai yeli lɛ ni wɔyeɔ, jeee ni wɔmiiye wɔha abonsam, Tɛtɛ Abonsam ko, aloo amaga ko ni ashɔ, aloo dade wɔŋ ko ni afee, dade ko ni akɛshɔ nɔ ko. Dabi. Shi wɔmiija Nyɔŋmɔ ŋmiiŋmi. Kɛ otee ŋmalɛ mli obaana he ko ni eshɛ be ko mɔ ko baaya ta, ni efi lɛ, Naa Nyɔŋmɔ kɛɛ kɛ daa ni naa wɔshwie shia mli. Ni kɛ otee ta okɛ kunimyeli baafee, baaku sɛɛ kɛba. Mɛni hewɔ wɔmɛi ni ji, wɔmɛi ni ji lɛ kɛ okɛ daa kɛ nu shwie shia lɛ akɛ wɔ, mɛni ji wɔ, wɔjamɔ. Wɔkuu mli su kɛ bɔ ni wɔfeɔ wɔnibii ni anaa gbɔmɛi ni ji wɔ. Hewɔ wɔjamɔ, no ji wɔ. Naa Folɛ Kuku, wɔ, wɔjamɔ, tamɔ bɔ ni wulɔmɔ. Akɛ wulɔmɔ. Mɛni ji wulɔmɔ? Mikɛɛ, no po miiba. Yeah. Namɔ ji wulɔmɔ? Kɛ akɛɛ wulɔmɔ, wɔlumɔ. Wɔlumɔ. Lumɔ, lumɔ, nɔ ko ni da ni etsii. Ni kɛ eba maŋ fɛɛ kpokpoɔ. Shade. Shade wulu. Jeee shia fɛɛ shia, jeee weku fɛɛ weku mli eyɔɔ. Levi weku mli pɛ eyɔɔ. Kɛjɛ Israel. Ni amɛ pɛ amɛhiɛ gbatsui lɛ. Ni gbatsui lɛ ji kpaŋmɔ adeka lɛ. No eko naa yɛ biɛ nɛɛ ŋmɛnɛ gblɛtswaa nɛɛ. Yɛ ni wɔkpa ma nɛ. Wɔkɛjɛ Ayawa nɔ. Ni wɔjɛ Israel, Ayawa nɔ wɔkpa ma. Kɛjɛ Ayawa nɔ, Osu weŋbii banina wɔ. Yɛ Ayawa nɔ, ni wɔkɛ Osu weŋbii loo mli, ni ji Nadu, ni mikɛ amɛ bato maŋ nɛɛ. Hewɔ bɔ ni eka shi nɛ. Hewɔ kɛ akɛɛ wɔlumɔ, wɔlumɔ ji ablade. Lɛ ji shitsɛ. Ebii ni efɔɔ fɛɛ ablade ji amɛ. Kɛ akɛɛ odehe. Odehe ji mɔ ni bahi ablade ŋɔɔ ni etsu nii, ni ablade ha lɛ eko ni ekpɔ̃ ehe, atsɛɔ lɛ odehe. Kɛ ehi shi jogbaŋŋ ni akɛɛ odehe kpakpa fɛɛ kpakpa. Ni mabi akɛ shi, kɛ abaawo wulɔmɔ, mɛni nibii akɛshwieɔ gbɛ nɔ? Nɔ ko tamɔ, ayɛ, blɔfo baakɛɛ criteria, akwɛɔ akɛ nɛkɛ, nɛkɛ, nɛkɛ gbɔmɔ sa wulɔmɔ. Aloo mumɔ diɛŋtsɛ ni kɔɔ bo, aloo te, mɛni gbɛ nɔ atsɔɔ ni akɛwoɔ wulɔmɔ? Yoo, mɔ ni baye, blema mɔ ni baye wulɔmɔ nɛɛ dani mi eshɛ nɔ, lɛ elaaje enyɔ ko, nyɔji amli kɛ mɔ afii amli. Be ni eba, aŋmɔlɔ lɛ afili kɛ nibii ni abajie lɛ gbɛ. Eyɛ naakpɛɛ pam. Mumɔ lɛ diɛŋtsɛ woɔ amɛ wulɔmɔ. Shi eshɛ he ko lɛ, wɔkpokpaa lɛ nɔ fɛɛ fee kane kɛ muji. Kɛ akɛɛ muji lɛ, wɔbɔfoi lɛ amɛsumɔɔɔ muji nibii. Krɔŋkrɔŋ bii ji amɛ. Hewɔ eshɛ he ko lɛ, agbɛnɛ eba akɛ owɛ awɔye lɛ, mumɔ yiɔ amɛnɔ. Ni atsɔɔ akɛ shi, ashimashi nɛɛ yɛ wɛkɛ weku nɛɛ mli. Ayɛ weku ni yeɔ wulɔmɔ. Shi lɛ kɛ gbɔmɔ ji mɔ ni jemawɔji lɛ fã. Mi lɛ kɛ ni maye wulɔmɔ, mikɛjɛ mifɔmɔ mli. Kɛjɛ mifɔmɔ mli aahu kɛbashi ŋmɛnɛ wɔta nɛɛ. Ni maye lɛ akɛ wɔyeɔ wulɔmɔ. Shi midako tsɔ, kɛ wɔtee Kans Bakery, wɔyahe blodo lɛ, ni wɔdamɔ shi lɛ, ni mina nuumo ko ba. Nuumo lɛ wo atade yɛŋ, ni etsɛŋ yuu. Ni nuumo lɛ yɛ fɛo waa. Kɛkɛ mi gbɔmɔ misele, kɛkɛ migbee shi. Kɛ migbee shi lɛ, ni abaatsɛ mi. Abaatsɛ mi aahu kɛkɛ mihele shi. Kɛ mihele shi akɛ wɔ, akɛ mi aba ni aha mi blodo lɛ ni maya. Kɛkɛ aha mi blodo lɛ. Mɔ ko po baakɛɛ gbligbli fioo. Nakai. Shi mipapa, kɛ aba ni akɛɛ mipapa, mipapa le. Shi blema bii amɛwieɔ oya. Kɛyashi be ni mɔ fɛɛ mɔ na akɛ wɔlumɔ lɛ nɛ. Lumɔ, lumɔ eniii ahe. Lumɔ afɔɔ, etamɔ webii, webii kɛ amɛfɔɔ, afɔɔ ni afɔɔ woo nyɛ awoɔ mli. Lɛ kɛ afɔ lɛ nɔ ana akɛ mɛnɛ nɔtsɛ ni. Shitsɛ ni momo. Nakai ji wɔlumɔ. Onifeemɔ, oniii ahe, opleii ahe, ohaa mɔ nɔ, ontsɔ ohaa nii. Lumɔ. Hewɔ lumɔ, kɛ akɛɛ wɔlumɔ, no afo lɛ kuku, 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 ni afee lɛ wulɔmɔ, wulɔmɔ, wulɔmɔ. Wɔlumɔ. Lumɔ ni tsii kɛ ewie, eji anɔkwale. Eteke pampi ni ekɛaamɔ muji ekpɛtɛ he. Kɛ oteke pampi kɛmiiba egbatsu naa, bɛ muji bɔ he. Shi ŋmɛnɛ wɔteŋ mɛi komɛi moŋ wɔtekeɔ pampi wɔyafoɔ muji. Ni eyɛ mɔbɔ paa. Yoo, wɔba Osu, ni akɛɛ Osu lɛ, wɔjɛ he ko ni wɔba. Shi ni wɔmiiba wɔkɛ Nadu, ni ji Nadu wɔŋ ba. Ani Nadu wɔŋ eyɛ, ni etsu nii? Yoo, oyiwaladɔŋŋ ashɔmɛ. Nadu lɛ tamɔ mitsɔ hiɛ miwie lɛ, Nadubii lɛ banina wɔ yɛ Ayawa nɔ. Ni wɔ Amatse We bii, Asɛrɛ bii ji wɔ. Ni wɔkɛ amɛ ba Osu nɛɛ. Nadu kɛ Gua bato maŋ. Be ni wɔba Klɔte lɛ ka biɛ momo. Klɔte lɛ yɛ biɛ momo. Ni wɔbanina lɛ. Hewɔ Nadu ji ni wɔkɛbato maŋ. Shi kɛya hiɛ, Nadu lɛ batsɔ maŋtsɛ. Nadu lɛ ebatsɔ maŋtsɛ, ni ji Osu maŋtsɛ. Hewɔ ni ato Klɔte wulɔmɔ. Hewɔ wɔwulɔmɔ lɛ bafee etɛ. Hewɔ Nadu lɛ yɛ lolo. Ni Nadu nitsumɔ etsu enii yɛ Nadubii amli, tamɔ bɔ ni Gua hu tsuɔ enii yɛ Guabii amli pɛpɛɛpɛ. Pɛpɛɛpɛ, yoo. Hewɔ bianɛ Osu wɔyɔɔ, ni akɛ afi eshɛ. Wulɔmɔ, mɛni ji ogbɛnaa dani abaaye Hɔmɔwɔ, kɛ kɛ aye Hɔmɔwɔ ata, mɛni ji ogbɛnaa kɛ, blɔfo baakɛɛ role ni oplay-ɔ? Wulɔmɔ lɛ, lɛ ji shitsɛ. Maŋ fɛɛ wulɔmɔ amɛ amɛnɔ ni. Amɛnɔ ni nakai. Ni wɔwulɔmɔ enyɔ maŋ wɔ wɔnɔ ni. Hewɔ wɔbaaba shi. Wɔbaadu ŋmaa. Wɔbaafã ŋmaa. Agbɛnɛ wɔbaatsɔɔ maŋ be ni abaakpɔtɔ ashwã. Shi akɛni wulɔmɔ efee nuumo hewɔ, eyɛ he fiofio ni eshwãa enɔ yɛ, kɛkɛ maŋtsɛ ni ji Nadu wulɔmɔ, ebaashwã maŋ fɛɛ. Hewɔ kɛ wɔfee wɔnɔ fiofio lɛ, wɔbaashi wɔ Nadu wulɔmɔ nɔ. Kɛkɛ kɛshwã Osu maŋ fɛɛ, kɛkɛ kɛbaho eshia hoo. Shi kɛ eshwã, eyaa shia ni ji Obuade shia ni wa lɛ ta, ni wa ta, ni bato maŋ, ni wa lɛ maŋ, mɛi ni fee maŋ, eyaa nakai shia fɛɛ, aahu, eyaa wulɔmɔ enyɔ ashia kɛ amɛgbatsu amli, ni eyashwãa lɛ kɛ nii nɛɛ, dani ekpo enaa shi. Yoo, no, mibo wiemɔ toi lɛ, otsɛ Nadu, wɔ Klɔte wulɔmɔ, dani Gua wulɔmɔ. Hewɔ bɛ ni tsɔɔ akɛ Osu nɛɛ, wɔyɛ wulɔmɛi etɛ yɛ biɛ. Anɔkwale. Osu wɔyɛ wulɔmɛi etɛ. Osu maŋtsɛ fata he ni efeɔ wulɔmɛi etɛ. Wulɔmɛi etɛ. Hewɔ bɛ bianɛ Gua wulɔmɔ, Klɔte wulɔmɔ, kɛ Nadu wulɔmɔ. Yɛ mli ni etswa Osu lɛ kɛma shi. Ofainɛ yoo. Hewɔ mabi hu akɛ shi, kɛ akɛɛ Hɔmɔwɔ, mɛi kɛɛ Hɔmɔwɔ wɔŋjamɔ ni. Ani Hɔmɔwɔ wɔŋjamɔ ni lo? Ao, ashɔmɛ akre fi. Ba. Kɛ aye fi, akɛɛ nyɔmɔ muji ni. Wɔŋjamɔ bɛ Hɔmɔwɔ nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko mli. Krɔŋkrɔŋ, krɔŋkrɔŋ, krɔŋkrɔŋ. Naa Nyɔŋmɔ. Beni Levi weku lɛ mli Joseph jɛ. Ni beni enyɛmimɛi hɔɔ lɛ kɛba Egypt lɛ, eba lɛ akɛ maŋtsɛ Farao la lamɔ ko. Ela tsinai tɔtrɔtɔi kpawo. Tsinai, kɛ akɛɛ tɔtrɔtɔi, tsinai ni eshwi. Gbɛ wo fɔ. Kɛ tsinai ni etara loo kpawo. Ni tsinai ni etara loo lɛ mli lɛ, nɔ ni eshwi lɛ, kɛ amɛyɛ bɔ ni amɛyɔɔ nɔ. Ni ela ŋmaa ni ma shi, ŋmaa bɔ ni kɛ odu ŋmaa ni ŋmaa baa. Ŋmaa kpawo eshwi, eshwi ni ji tɔtrɔtɔ. Kɛ ekpawo hu etara loo. Ni nɛkɛ kpawo nɛɛ boteɔ nɛkɛ kpawo nɛɛ mli, kɛkɛ fɛɛ, kɛkɛ etara loo. Ni eshwi lɛ, ni etara loo lɛ mli lɛ, nɔ ni eshwi lɛ, kɛkɛ bɔ ni eyɔɔ ni etara loo. Shi efee amɛdaa dɔŋŋ. Enɛ ha maŋtsɛ Farao hɛle shi yɛ wɔ mli ni ete shi. Efo ehe, efo ehe. Enuuu shishi. No mli lɛ nilelɔi ni yɔɔ ehe, niiashikpamɔ, mumɔi gbɔmɛi, ashwaŋ gbɔmɛi, afee eko awana naa. Ni esuafo ko kɛɛ lɛ akɛ, mɔ ni pɛ baanyɛ atsɔɔ bo lamɔ nɛɛ shishi ji Joseph. Lɛɛlɛŋ ni atee, ni ajie Joseph, kɛ mikɛɛ magba, wɔnako wɔte shi. Ni ajie Joseph kɛba. Ni ekɛɛ Joseph akɛ bo pɛ obaanyɛ otsɔɔ mi nɛkɛ lamɔ nɛɛ shishi. Kɛ onyɛ otsɔɔ mi lɛ kɛ lamɔ nɔ yɛ shishi, mikɛ bo baaja maŋtsɛyeli mli. Mɛni nɔ? Ni Joseph kɛɛ maŋtsɛ, oya na wala kɛ lamɔ aba. Ni maŋtsɛ babɔi ŋkrɔmɔ. Ebabɔi ŋkrɔmɔ. Ekɛɛ oo maŋtsɛ, oya na wala. Bei amli ni wɔyɔɔ nɛɛ, wɔyɛ wɔnidumɔ kɛ wɔninamɔ bei amli, ni ji wɔbaanyɛ wɔdu nii ni wɔkpa, ni wɔkɛwo abloŋo amli. Shi lamɔ nɔ la, hulu baatso, ni kɛ hulu lɛ tso lɛ, ŋmɔshi nibii fɛɛ baabɔi gbɔmɔ, baaŋala. Shikpɔŋ diɛŋtsɛ kɛ onyɛ, onyiɛ shikpɔŋ. Kɛ onyiɛ shikpɔŋ jɔɔ wo na no tere. Ni kooloi komɛi baaba ni atsɛɔ amɛ baalabii, ni abaakpe ŋmɔshi nibii fɛɛ, ni nu hɔmɔ baaje shishi. Nu tete po kɛ akwɛ ni wɔbaatsa bui kpakpai, nu hɔmɔ baaba. Hewɔ nɛkɛ bei amli wɔbaaba shi ni wɔdu ŋmaa, ni wɔkpa ŋmaa, ni wɔkɛwo abloŋo amli, ni maŋ fɛɛ baaba biɛ ni abaye jara. Enɛ akɛ ejɛ Levi weku lɛ mli, ana hɔmɔ miiba, shi Naa Nyɔŋmɔ jie etsɔɔ ni awa hɔmɔ yi. Hewɔ jɛmɛ amɛhoɔ kpekple yɛŋ kɛjɛ Israel, amɛhoɔ yɛŋ. Shi ni wɔnyiɛ aahu ni wɔmiiba, nibii komɛi bashi nɔ. Wɔbafee lɛ etsuru kɛ yɛ, ejaakɛ wɔnyɛmimɛi komɛi je mli yɛ gbɛ nɔ kɛ nibii. Ni Naa Nyɔŋmɔ tsɔɔ wɔ nibii ni wɔkɛfee lɛ kɛ Hɔmɔwɔ akpiti gbijurɔ nɛɛ. Ekɛɛ ŋmɛtso diɛŋtsɛ, ona akɛ walatso ni. Ekɛɛ ŋshɔŋ loo pɛ wɔkɛfee lɛ kɛ, ni ŋshɔŋ loo ni aŋmala he, etsɔɔ loo ni aŋmala he, loo ni aŋmala he, ekabote nakai kuku lɛ mli. Saman wɔkɛhoɔ Hɔmɔwɔ nii. Wɔkɛ kpanla ehoɔ Hɔmɔwɔ nii. Wɔkɛ loo naa, ekɛɛ ewo wɔ shi hu, ewo wɔ akpɔkɔ hu akɛ Naa Nyɔŋmɔ ee. Jeee adesa, Naa Nyɔŋmɔ kɛɛ wɔ akɛ okpelejeŋ. Ekɛɛ wɔ akɛ nyɛkɛ laŋloo ko lɛ kã bei amli lɛ, ni mikɛ nyɛnine baakakã mli lɛ, nyɛkɛ laŋloo ko akaho nɔ ko. Nyɛkafoa kooloo ko sɛi. Tsinaa jio, too jio, dɔkɔdɔkɔ jio, wuɔ jio, kooloo fɛɛ kooloo ni afoɔ esɛi, nyɛkafoa esɛi. Shi ŋshɔŋloo pɛ, hewɔ etsɔɔ wɔ ni nyɛkpɔtɔɔ eko nyɛkɛshwaa nyɛyia. Ni kɛ je tsɛre nɔ hu lɛ, nyɛkataa he dɔŋŋ, nyɛshia nyɛshwaa tumɔ. Shi be tɛŋŋ kɛ je tsɛre nɔ, lolo ko naa tsɔ mi. Kɛ oshi mli moŋ lɛ, eŋɔɔ pii, kɛkɛ etsɔ tamɔ gari. Hewɔ wɔkpa Nyɔŋmɔ fai akɛ ekɛke wɔ. Ni eŋɔɔ wɔnaa fe nine. Koni nu lɛ eje nu lɛ mli ni nɛɛ nakai. Hewɔ wɔŋjamɔ bɛ mli. Shi Naa Nyɔŋmɔ ni kɛɛ wɔ akɛ lɛ kã akpiti gbijurɔ nɛɛ wɔfee. Hewɔ Nyɔŋmɔ ni wo wɔ shi ni wɔfee Nyɔŋmɔ nii. Yoo, maŋbii, mafo he shra maba. Mɛni miiba? Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, be eshɛ. Tsi obɛŋkɛ, mikɛɛ tsi obɛŋkɛ. Nɛgbɛ wɔshɛ, nɛgbɛ wɔya, nɛgbɛ wɔshɛ, nɛgbɛ wɔya. Tsi obɛŋkɛ. Yoo, maŋbii, mifo he shra shi miba. Wɔkɛ wɔ Nuumo Gbelenfo miina sanegbaa yɛ Tsi Obɛŋkɛ nɔ. Ŋmɛnɛ miyɛ Osu. Nuumo, ofainɛ afili. Kɛ akɛɛ afili lɛ, mɛni ji afili? Afili ji kadimɔ nii ni kã shi kɛha wulɔmɛi, maŋtsɛmɛi ni amɛdamɔ wulɔmɔ najiaŋ. Wɔyɛ maŋtsɛmɛi komɛi ni jeee wulɔmɛi ni. Wɔyɛ ekomɛi hu ni wulɔmɛi ni. Hewɔ kɛ ona blema, kɛ ona ni afili kã mɔ ko ni shi lɛ, ni ji maŋtsɛ, belɛ wulɔmɔ ni, eyeɔ wulɔmɔ gbɛhe ni ekɛyeɔ maŋtsɛ. Ni ona wulɔmɔ ni ekɛ nine lɛ ni tsɔɔ akɛ shi lɛ ji shitsɛ. Hewɔ afili lɛ, eji nii ni blɔfo tsɛɔ lɛ authority. No tsɔɔ hewalɛ ni akɛwo odɛŋ. Ni afili lɛ ni onaa ni ekã wɔnine shi lɛ. Mɛni akɛfee? Jemawɔji yeɔ nii yɛ nɔ. Sisaji yeɔ nii yɛ nɔ. Ni afili lɛ, onaaa he ni pɔtɛɛ ni afɔɔ feemɔ yɛ, shi afeɔ. Afeɔ. Ni kooloo tuuntu ni akɛfeɔ, akɛ bonso. Bonso wui kɛ, bonso wui kɛ shwuɔ, kɛ shwuɔ wui, no akɛfeɔ afili. Ɛhɛɛ. Hewɔ ayɛ bonso nɔ kɛ shwuɔ nɔ. Yoo. Akɛfeɔ afili. Wɔba Osu. Akɛɛ Osu lɛ ayɛ sɛi kwao, ni ayɛ sɛi kwaa mli. Ani ekome ni? Jeee ekome ni, jeee, wɔyɛ sɛi kwaa, ni wɔyɛ sɛi kwaa mli, ni wɔyɛ sɛi kofi. Kofi. Sɛi Kwaa hiɛ egbɛhe, ni ele ta ni lɛ etee. Sɛi Kwami yɛ ta ni etee. Sɛi Kofi yɛ ta ni etee. Ŋmɛnɛ sɛi enyɔ pɛ wɔkɛtsuɔ nii yɛ Osu, ni ji Sɛi Kofi kɛ Sɛi Kwami. Enyɔ nɛɛ wɔkɛtsuɔ nii. Sɛi Kofi yɛ nɔ, Dɔwuo na ta. Ni Sɛi Kwami yɛ nɔ, Owuo ta. Hewɔ bɔ ni etamɔ nɛ. Ni mikɛɛ mabi akɛ shi wulɔmɔ Osu. Bianɛ Osu Hɔmɔwɔ wɔta shi. Hewɔ Osu lɛ, te ajieɔ Hɔmɔwɔ shi ahaa tɛŋŋ? Wɔmiitao wɔna bɔ ni nyɛ nyɛjieɔ nyɛnɔ shi nyɛhaa. Afi nɛɛ hela gbonyo lɛ ni eba hewɔ, wɔfolɔ nibii pii amli. Bɔ ni afee wɔna wala. Tamɔ mitsɔ hiɛ miwie lɛ, wɔdu ŋmaa, wɔba shi, wɔdu ŋmaa, wɔfã ŋmaa, wɔkpa ŋmaa, wɔto be ni wɔbaaye Hɔmɔwɔ. Kosɛɛbii baaba, ni abaakpa amɛ yɛ Riki gɔŋ nɔ, ni akɛ amɛ baaba maŋ mli hoo, ni ji Soobii aba kɛ̃. Ni kɛ akɛ amɛ ba, wɔnɔ baa lɛ Ju, Ju amɛbaa. Kɛkɛ wɔkɛ amɛ ho kɛtee maŋtsɛ we lɛ. Aduawai ni amɛhiɛ fɛɛ akɛ eko yatsɔɔ maŋtsɛ. Kɛkɛ lɛ hu amɛ eko agbɛnɛ ewo amɛ gbɛ. Kɛkɛ amɛtee amɛshia, mɔ fɛɛ mɔ yanya egbɔ he. Kɛkɛ wɔshi kpe Ju lɛ nɔ gbɛkɛ kɛha Jufɔ, bɛ wɔho nii, ni wɔgba kɔŋ, ni wɔshwa, ni wɔkpɔtɔ wɔshwa. Bɔ ni wɔ Osu lɛ Hɔmɔwɔ. Shi moŋ, dani wɔbaaje shishi ni Jubii lɛ baaba, Hɔgbaa, Hɔgbaa wɔyaa gbɛjee. Abaaje gbɛ. Wɔ gbɛjee lɛ, abaaya wɔ Mamprobi lɛ. Kɛkɛ atsu gbɛjianɔtoo yɛ jɛi fɛɛ kɛjɛ jɛmɛ, Kinkawe ya, Ashinte ya, kɛkɛ eyafee, kɛkɛ Alata hu ya, Anɔwɔ hu ya, kɛkɛ amɛ fɛɛ amɛyafee, kɛkɛ akɛba maŋ mli, eyɛ fɛo pam, kɛkɛ anyɛ amɛ, shia wuji lɛ fɛɛ, ni ji shia wuji ni yɔɔ fɛɛ, amɛbaaya jɛi, abaajwere amɛ kɛ daa. Kɛkɛ Hɔmɔwɔ lɛ sɔ kɛmiiba, kɛkɛ Ju lɛ, kɛkɛ Jubii hu ejeko yi gbɛ kɛba. Nɔ ni oyɔɔ nɛɛ gbala mijwɛŋmɔ kɛba. Sootaŋ Osu. Ayeɔ Sootaŋ yɛ Osu. Ni obaana ni atere ŋmɔshi nii kɛ. Nakai. Nakai Sootaŋ mɛni shi eka krɛdɛɛ yɛ Osu? Ekɛɛ akɛ Sootaŋ, awo lɛ Sootaŋ. Shi Ju atsuɔ lɛ kɛ kusum nɛɛ, ni ji Kosɛɛbii miiba. No mli lɛ bɛ wɔyɛ Kosɛɛ, kɛ otee Adenkrebi, otee Haatso, otee Papao, otee Sɛsɛmi, kɛ emɔ emɔ. Wɔyɛ wɔkrowa, Kpokpo kɛ nibii. Ajɛ jɛi ni aba maŋ wulu lɛ mli ni abatsɔ adeka shishi, ni abaye Hɔmɔwɔ. Obaana ni, ɛhɛɛ, wɔ sasa Shɔ, ni ji Shɔ, ni abaaŋɔɔ wɔ la. Kɛ aŋɔɔ wɔ la yɛ shia fɛɛ shia naagbee, abote adeka shishi. Nakai. Ni mɔ fɛɛ mɔ esɛɛ ee. Blema adeka, portmanteau lɛ ni nyɛfeɔ kɛ kotoka wuji lɛ ni nyɛfeɔ. Kɛkɛ no mli eje kpo agbɛnɛ. Shi ŋmɛnɛ lɛ wɔŋwo nibii lɛ wɔkɛ. Akɛ wɔ Presby lala waa. Hewɔ ofainɛ kɔmɔ camera mli wa mi. Ekɛɛ Naa Tsui Mishi Etsɛ, tabi lɛ Naa Tsui kɛ. Ekɛɛ Naa Tsui Mishi Etsɛ, tabi lɛ Naa Tsui kɛ. Kɛ ta lɛ naa wa. Kɛ ta lɛ naa wa tuuntu kashe no gbeyei kwraa po. Ani wɔwu jogbaŋŋ ni wɔgbe ta lɛ naa, ni wɔwu jogbaŋŋ ni wɔgbe ta lɛ naa. Bo yinɔ bii ni ba ŋaa oha mi. Yinɔ bii ni ba, miitao makɛɛ nyɛ akɛ internet lɛ ni afee ni akɛfite nyɛmimɛi kɛ nyɛnyɛmɛi kɛ wɔhe. Shi afee ni akɛtao kaplɛ. Shi wɔ Africa bii, aloo wɔ Ghana bii, aloo wɔ Gamɛi, wɔkɛmiifite wɔhe kɛnyiɛ internet anɔ kɛ nitsɔɔmɔ bii ajebi, nyɛkɛtaoa shika nyɛyea. Ni kɛ ofee nakai, onaŋ jɔɔmɔ yɛ mli. Migbele mifo, miiba nɔ. Ni kɛ owie, obaanyɛ owie tsu nɔ obɔ, mifo da. Anɔkwale ji adesa. Mɛi pii ewole amɛhe lumɛi ni jeee nakai ni. Kɛ mitee wiemɔ, ni abaatao mɛi ni akɛɛ amɛ akɛ nyɛyawieɔ lɛ kɛ nyɛkɛshwie Nuumo Gbele fo nyɛshi. Nyɛyafea lɛ kɛ ni akana akɛ nii ni efeɔ fɛɛ, nɔ ko kpɛtɛɛ. Miikɛɛ maŋbii fɛɛ akɛ, baakwɛ he ni miwɔɔ. ni obakwɛ he ni minyiɛɔ, ni obakwɛ he ni mitaa, ni obakwɛ he ni miyeɔ nii yɛ, obaana akɛ nii ni awieɔ, ejeee anɔkwale. Shi mɛi eto amɛyi akɛ amɛmiitao ni amɛbafite mli. Shi amɛbaafite amɛ diɛŋtsɛ amɛhe. Ejaakɛ ŋmalɛ mli akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni woɔ klante yɛ enyɛmi nɔ, awoɔ klante yɛ enɔ. Nakai yoo, maŋbii, be bɛ tsɔ kɛha wɔ. Hewɔ ŋmɛnɛ biɛ wɔkɛ Tsi Obɛŋkɛ baawa. Mikɔ nɔ ko ni mikase nɔ ko. Ekɛha yinɔbii akɛ, kɛ mɔ ko miitsu bo, lumɔ ko miitsu bo, aloo politician ko, aloo mɔ ko miitsu bo, yaa nɔ afee mɛnɛ nɛkɛ, yaa nɔ afite egbɛi, yaa nɔ, bi lɛ akɛ ani obi etee eyafee eha bo lo? Mikase nɔ ko kɛjɛ mli. Yɛ Tsi Obɛŋkɛ nɔ ŋmɛnɛ, wɔkɛ wɔha Osumɛi fɛɛ afi oo afi. Nyɛnyɛmi yoo Naa Shɔmɛ nɛ, ni jɛ Dɔwona We yɛ Osu, Omaabo We yɛ Ajuatɛ, kɛ Tempong We yɛ Osu, mikɛɛ miiha nyɛ fɛɛ afi oo afi. Ŋmɛnɛ otsi hu efee be ko, nyɛkɛ shia kwɛmɔ jurɔ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, be eshɛ. Tsi Obɛŋkɛ, mikɛɛ Tsi Obɛŋkɛ, miŋmɛ wɔshɛ.